Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Kalĩvũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 25, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026, na ĩndĩ twĩtye ũekeo vaini nũndũ wa ũselewa na ndatĩka o kauta nũndũ wa thĩna ũte wamba kwathũkĩka. Ĩndĩ yu nĩtwalika nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka kuma oyu nginya mwendonĩ wa saa 3, vala kwa oyu tũkwambĩĩa na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ĩtina wa President William Ruto kũweta kana no athũkũme na atongoi onthe ma ũlei, ateo mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, yu Gachagua nĩwasũngĩa ũneeni ũũ aiweta kana Ruto nĩwĩsĩ nesa kana vaitonyeka aa elĩ kũthũkũma ĩmwe, aiweta kana we ndesa kwĩtĩkĩla mbesa sya president. Aineenea mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Wamunyoro kauntinĩ ya Nyeri kwĩ ĩoo, kavindanĩ kala eĩkomanĩte na atongoi kuma kauntinĩ ya Isiolo na Marsabit, Gachagua nũtavisye atongoi angĩ ma ngalĩko ya ũlei ethĩwa maketĩkĩla kũthũkũma na Ruto, vai mwene nthĩ ũkamaĩkĩĩa kana kũmaatĩĩa. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineenea kũya Wamunyoro kavindanĩ kala wakomana na atongoi kuma kauntinĩ ya Isiolo na Marsabit, Gachagua nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwĩsĩ nesa kana maithũkũma yĩngĩ ĩmwe. Aiweta kana nĩwe mũtongoi wa kwĩkwatw'a yu, ĩtina wa mũsumbĩ kwasya kana no athũkũme na atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, ateo mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP. Nimeona jana amesema kitu mzuri sana. Alikuwa na interview. Anasema, "Niko tayari kufanya kazi na viongozi wowote isipokuwa Riggy G." Na ni kweli. Na si ati hataki, ni vile anajua haiwezekani. Mimi siwezi chukua pesa yake. Hawezi nihonga. Mimi hawezi kunitisha. Mimi hawezi kunipindua. Mimi ameinua mkono. Amenitumania, haiwezekani. Na Kasongo, umefanya mzuri kuambia Wakenya ya kwamba mtu hamwezi elewana na Riggy G. Kwa hivyo wale watu wa Kenya wote hawataki Kasongo, mtu ya kutegemea sasa imejulikana ni Riggy G mwenyewe. O wĩ o vo, Gachagua aiweta kana ũneeni ũsu wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwonanĩtye kana nĩwe ũtetĩkĩla maũndũ ma silikalĩ, na nĩwe wanĩwe kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Aiweta kana ethĩwa anyanyae ngwatanĩonĩ ĩĩ makalika silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, vai mwene nthĩ o na ũmwe ũkamaatĩĩa vo. Kama unataka kufanya na hao wenzangu kwa upinzani, endelea. Nyinyi mkitaka kufanya na Kasongo, well and good. Mimi sina shida. Amesema anaweza fanya kazi na nyinyi yote isipokuwa mimi. Kwa hivyo sasa hata Wakenya wakiangalia ni nani anatakiwa kupeperusha hii bendera, tayari imejulikana. Ile mtu ambaye hawezi kubali mambo ya Kasongo, hawezi hongwa na yeye, hawezi tishwa na yeye. Lakini hao wenzangu wanasema ati anaweza fanya kazi na nyinyi. I want to advise you. Wewe ukishawishiwa na Kasongo, uchukue pesa yake, ama akuongeleshe, akutishe uende kwake, utaenda peke yako. Hakuna mwananchi atakufuata. Kavindanĩ kau, Gachagua aimũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa mathĩna ala methĩĩtwe nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũsesei, aiweta kana nĩwe wosete ilovia syonthe ila vanĩwe kũtetheesya ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ wa ũsesei. Maofisa wote wa SOG, wa GSU, wa polisi, they are demoralized. Allowances hakuna. Sasa wakiambiwa waende kazi kupigana na adui, wanashindwa kuamuka. Hata wale wanalinda president wa presidential escort hawajapata allowances miezi 5. Huyu jamaa pesa yote ya usalama amechukua. Ile imepelekwa through the National Intelligence Service, 10 billion, amechukua, amepeleka State House. Ingine imeenda through DMI, Director of Military Intelligence, amechukua. Hii pesa yote unaona akihonga watu wakiwa na soprano, ni pesa ya usalama. Na that is why the security situation in the country is at its worst since independence. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwakũlya maovisa ma mayela maikekonye na maũndũ ma kĩũteti, aiweta kana mũũngamo ũũ wĩthĩwa wĩ wa vata mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete wa 2027, aimenda maikethukĩĩsye ateti na vala wamalilikany'a wĩa woo waĩle kwĩthĩwa wĩ wa kĩkatiba, aimakũlya kũthũkũma Akenya onthe na wĩananu. Mwandĩki witũ wa maũvoo, Makau Titus na ĩlivoti. Aineena na maovisa ma mayela nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kya asũvĩi ma mayela kũya Ruiru kaũndĩnĩ ya Kiambu nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmina masomo kwa maovisa ma mayela, o ũndũ ũmwe na kũnengane kwa itanda 150 nthĩnĩ wa sivitalĩ wa mayela wa Wanini Kireri, Kindiki nĩwamenda maovisa aa maikekonany'e na ngalĩko o na yĩva ya kĩũteti, aiweta mayaĩle kwĩthukĩĩsya ateti, ĩndĩ wĩwi woo ta waĩle kwĩthĩwa wĩ kwĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. As officers of a disciplined service, your authority must never become an instrument of partisan politics. This responsibility becomes even more important as our country approaches the next general election. Your loyalty does not belong to any candidate, party, or political interest. Your loyalty belongs to the Constitution, the Republic, and the people of Kenya. Political competition must never become a contest against peace. Our security institutions must protect the constitutional space within which Kenyans exercise their democratic rights while remaining firmly above partisan politics. Ĩngĩ Kindiki nĩwaweta maovisa aa nĩ wĩkwatyo mũnene nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya haki nĩyaatĩĩwa, aimenda kũĩkĩĩthya nĩmatetheesya avungwa kũalyũka nĩ kana ĩvindanĩ ya kũmina kyovo kyoo maumĩle wandanĩ me aalyũku. The Kenya Prison Service is not an institution at the margins of our national security architecture. It stands at its center. You do not merely keep offenders in custody. You safeguard the public, support the administration of justice, and prepare those committed to your care to return to society able to live within the law rather than against it. Nĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake vala waweta Kenya ya ũnĩ ta ĩkwenda mĩvĩa yĩna ũtũĩka, aiweta mũvĩa wa mayela nĩ wa vata, na ta ũkwĩthĩwa ũkĩkwatw'a o na ĩtina wa mwolooto wa mwaka wa 2030 nthĩnĩ wa mĩsingi yaw'o. Vision 2030 is approaching its horizon, and Kenya must now confront a larger question, which is, what kind of country will be built beyond 2030, and what kind of nation will we hand over to the next generation? Whatever answer we give, the Kenya of the future will require institutions that are professional, technologically capable, incorruptible, humane, trusted by the public. It will require institutions strong enough to protect the republic, disciplined enough to obey the constitution, and confident enough to exercise authority with restraint. The Kenya Prison Service has a firm place in that future, not at its margins, but among its foundations. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala nake minista wa ũsesei Kipchumba Murkomen waweta mayela ti vandũ va kũsilĩla andũ, ĩndĩ ta vandũ va kũlũnga ala mavĩtya. The importance of having a working correctional service that is not a place for punishing offenders, but actually correcting them and making sure that as they get out there, there is no higher cases of recidivism because of the programs that we have here. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Titus Makau. Ĩtina wa atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza kũya kauntinĩ ya Kitui kũtangaasa kana nĩmakwĩthĩwa mainyaĩĩkya makili ma mavalũa ma itheka kwĩ ene nthĩ, yu ovisi wa kũtetea haki sya mwene nthĩ Kitui nĩwenda atongoi asu kũĩkĩĩthya nĩmanengane mavalũa asu kwĩ ene nthĩ ala maĩlĩte kumana na makoani maingĩ ma ũvenani wa itheka kũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Ĩvindanĩ atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza vaa Kitui matangaasĩte kũnyaĩĩkya makili ma mavalũa ma itheka kwĩ ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, yu ovisi wa kũtetea haki sya ene nthĩ Kitui nĩwenda mavalũa asu menyaĩĩkye ũkunĩkĩli kũkonya ala meũnengwa wĩkwe kumana na ũvenani wa itheka ũla ũkũsĩĩtwe vaa Kitui. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana title isu niikunĩkĩlwe nesa. Oyu kũya ground, Andũ maitũ ma Land Commission, kwa mina ũsavĩwa maendaa ground mamanya ũndũ kũilyĩ. Nĩkwĩthĩwa ai ground ũthi kwĩthĩa kana kwĩna makwani maingĩ vyũ, andũ mamenanie na ituu syeethĩiwe ku mbingĩ vyũ. Nũndũ mĩũnda mbingĩ kũnenganwe ĩnenganwe kwa nzĩa ĩte ya w'o ya ũlũsani. Na title deed wanengwa title. Na title ũsu wanengetiwe mwene kĩtheka. Kĩtheka kyu ve ũla mwene ũtũaa vo kuma tene na tene, na myaka mbee wa 80. Na mũndũ ũsu aũmae ma ũmae mathikiwe vu na ovuthw'o, ũkw'o mũndũ ũsu nĩwavetwa kĩtheka kyu, na ndanesa ũsavĩwa na kana akĩwa nĩwanengwa kĩkoani nĩasinda. Na title ĩkyũka ya mũndũ ũngĩ. Kwoou title isu nĩ wĩthĩa wĩ ũseo, ikyamba ũkyũngũswa nesa. Isaac Mutinda wa kũtetea haki sya ene nthĩ aiweta kana kumana na livoti itheka ila ivikĩte ovisinĩ wake, ve andũ mavenetwe itheka syoo kya vinya kumana na ũkwati woo mũnini, na vai mũndũ waĩle kũnengwa kĩtheka kya mũndũ kya vinya nĩ silikalĩ ĩtaatĩĩte ũw'o. Na title itanenganwe wĩthĩa kwĩ ũseo, ũkĩthĩa andũ either no syasomwa, na etha vena malalamiko makyamba kwĩthukĩĩsw'a. Nĩkwĩthĩa ĩla ũnengane title ĩte vena malalamiko, andũ asu mayũkwati ituu, mayũkwati imena, na ũkĩthĩa mekwĩw'ana ona vanini. Nũndũ ithyĩ taiw'e nithyĩ twasinda, na title yanengwa ũno. No ũseo silikalĩ ĩkaseũvya commission ĩngĩ ya kũchunguza nesa, ona title itanamba ũnengwa, kana title isu inenganwe ũndũ kwaĩlĩte, kana very nĩ genuine kwa mũndũ ũla ũkũnengwa. Nũndũ kwondũ ũlũsani, syĩndũ nĩsyalyũkile vyũ. Ũkĩthĩa title ya vala wĩkalaa nĩkũka ya mũndũ ũngĩ. Na twĩna cases sya mũthemba ũsu ovisinĩ. Na ũkĩthĩa taatĩa mũndũ vaa ũtũaa na atũtavya twĩa, ithyĩ ona ĩkoani ya minister tyaasila, teekie kwĩa nĩtũsilaa na tanangwa tĩtyaayarĩshwa. Na tila tesa kwĩthĩa yasilwe mwaka ũngĩ, na yapo, na ndĩti sya mbaka tyaĩtwa wesa kwĩthĩa ona ndyamba kũthi kotinĩ. Ngĩkwata mathangũ kana ngĩkwata ũsũngĩo. Ũndũ ũsu nĩwathelile, na nĩ late ndyamba kũ apply kotinĩ. Mũvĩa wa itheka wendeka wĩtumbĩthye mavalũa asu kũĩkĩĩthya ala meũkwata mavalũa asu nĩmo maĩlĩte kĩ-aki, na mavalũa asu maikanengwe kwĩ andũ mavenanĩte itheka kya vinya, nũndũ kĩĩ nĩkũete mũisyo mĩsyĩnĩ. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana nĩmachunguse makwani asu nesa. Na ethĩwa kwenda kũelewa nĩona atwae kwa mũnene wake kana etwae kwa county commission, kwa deputy county commissioner. Kũte kwĩka kĩndũ, wĩthĩa nĩweka kĩndũ, lakini waya mbesa nĩwaingĩanĩsya andũ. Na yatw'ĩka ĩkoani ĩthũku. Kĩveti kĩnavũiwe makovi, kĩnavalũkw'a nũndũ wa kĩtheka kya ĩthe mũsyai. Na kyavũa makovi kyavalũkw'a, wethĩa chief ũmwe nĩwasaiti na andũ asu mavũa kĩveti kĩu. Na kĩĩ na kĩndũ. Ĩkoani ĩnakinanganw'e nesa ndĩna ĩthũru. Na wethĩa kĩveti kyu kĩtetea vala ĩthe ũthikĩtwe. Nake mũndũ ũngĩ asya nĩwaatĩĩwe, na aatĩĩwe nĩ mũndũ ũngĩ ndaatĩĩwa nĩ ĩthe, na ndena mathangũ ma ĩthe. Kwoou makwata asu nĩmaĩle ũkyũngũswa nesa. Ũkĩthĩa nĩ machifu nĩmatetheesye andũ aa mate na mbesa, na ũkĩthĩa nĩmatetheesye andũ aa movetwa. Na nũndũ no mesĩ mũndũ ũũ, nũmesĩ andũ nesa, nĩmaĩle kũũngama sila wa katĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyĩ ũmwe kuma kĩsakinĩ kya Mukuru kwa Reuben kauntinĩ ya Ilovi nĩũendee na kũmeta ĩtina wa andũ atatũ ma mũsyĩ ũsu kũtiwa nĩ thayũ, ikw'ũ syoo iikonanw'a na mbanga kavindanĩ kala makuĩte nzovi mbatane ya Chang'aa. Aũme elĩ ma mũsyĩ ũũ makoniwe mbanganĩ mĩthenya kĩvathũkany'o lelũnĩ wa Industrial Area, vala nake inyia woo wavalũkile na atiwa nĩ thayũ yĩla wakwatie ũvoo wa kana syana syake nĩsyakwata mbanga. Andũ ma mũsyĩ ũũ yu mekũlya silikalĩ kũtwaĩĩsya mũsako wa kw'onthe kũla kũendee na kũua nzovi ĩno, na ĩla ĩtumĩte amũika aingĩ mayĩkonia ũthoosyanĩ wayo kĩsionĩ kĩĩ kya Mukuru kwa Reuben. Mwaka mweũ nũtambũkie kĩsionĩ kĩu na atũtũmĩa ĩlivoti. Andũ ma famĩlĩ ĩmwe kuma Mukuru kwa Reuben kaũntinĩ ya Ilovi nĩmaendee na kũmeta ĩtina wa aũme elĩ na ala nĩmasyaanĩw'e na nyinya woo kũtiwa nĩ thayũ, ikw'ũ ila siũkonanw'a na ũkui na ũthoosya wa nzovi ya Chang'aa. Aũme aa na ala mathũkũmaa ta atwai ma tũmota manatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kwĩkonia mbanganĩ ilĩ mĩthenyanĩ kĩvathũkany'o lelũnĩ ũmwe kĩsionĩ kya Industrial Area, nake inyia woo atiwa nĩ thayũ yĩla wakwatie ũvoo wa mwana wake ũmwe nĩwakwata mbanga na vala wavalũkile na akw'a vau kwa vau. Na vile alikuwa anapeleka pombe, kibahati mbaya tena hiyo pombe ikamchukua, wakapata accident juu ya pombe. Alafu next tena, ilikuwa jana by saa 3 ya asubuhi, na the same bratangu the same alipata accident na alikuwa na pombe. Hiyo pombe ilikuwa mingi sana, na bado mahali bratangu alipatia accident hiyo mdogo, na huyo the same alipatia accident hapo hapo. Okay. Mama yangu of course alisikia mtoto, hiyo bratangu vile alipata accident, alisikia akastuka, akafanya akakufa. Kifo yao mandugu zangu wote ni kubeba pombe. Na yule brother yangu alikufa anaitwa Peter, alikufa juu ya pombe alikuwa amebeba. Na huyu the same alikuwa amebeba pombe lita 120. Juu wakati Peter alikufa, mamake naye alistuka akaaga, na tukazika watu wawili tarehe 20 mwezi ule, na huu mwezi tarehe 21 nayo ndio Edu alikufa. Aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana nzovi ĩno yĩthĩĩtwe ĩituwa kwa wingĩ na kũthooew'a ene nthĩ, na mũno amũika kaũntinĩ ya Ilovi, na vala mathingĩlĩla kana aseũvya ma nzovi ĩno methĩĩtwe maithoosya ilovia mbingĩ, ĩndĩ kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Mambo ya chang'aa, sasa wao wameona hiyo ndio mahali wanapata riziki. Lakini unajua saa zingine wakati wanakimbiza, wanatoroka maaskari. So that's why unaona wanaanguka, wanakufa. Na mwenye amewaandika, yeye ametajirika. Yeye hashughuliki. Mkikufa, yeye anaendelea na maisha. Hii kitu iangaliwe, hata mwenye anawaandika hii kazi ajue hii generation ataimaliza. Watoto wenye wamebaki yatima hapa, hakuna mwenye atawashughulikia wasome. Mwenye anawatuma ni mama fulani. Huyo mama anaitwa Jane. Sasa sijui maaskari wa posti hakuna kitu wanasaidia. Of course, wanakula haki, yaani tuseme wanapendanga haki sana. Sasa kama nchi ya Kenya, hiyo ndio tunaelekea, watu wetu wakikufa wakiisha. Famĩlĩ ĩno nĩyakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina ũseũvya wa nzovi ĩno, na ĩla meũweta ta ĩtumĩte amũika aingĩ masya mathayũ moo. Kiini ya hii mambo ya pikipiki kuua watu at the same spot, watu wawili of the same mother, of the same family, ni shida gani? Tunauliza serikali itusaidie, at least tupate, hii pombe ipotezwe, ndio vijana wetu wasiendelee kupotea. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Na mũthya nĩ kana aĩmi ma maembe kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmendeka kwĩthĩwa mayĩyandĩkĩthya na ikundi sya kũthoosya maembe moo, na mũno ĩvinda ĩĩ twelekele ya maembe. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mũtaalamu maũndũnĩ makonetye ũĩmi wa maembe kauntinĩ ya Makueni, kuma kĩsionĩ kya Kaumoni, Mwandu Prisca Nzula, vala waweta vena vata wa mũĩmi wa maembe kwosa na ũito ĩseso yĩĩ ya kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũunĩka na maũseo na matunda make. Jacob Kyalo nũkũelesya. You have made a milestone ahead. Mwandu Prisca Nzula aineena na Mũtongoi TV eweta kana vena vata wa silikalĩ kwosa na ũito na kũmanthĩa aĩmi ma maembe o ũndũ ũmwe na matunda angĩ masoko kwĩ tene, vandũ va kweteela ĩvindanĩ ya mũthya na mũĩmi aivikĩa kũkwata ũasyo. I've realized if we could sell our 230,000 metric tons of mangoes, we will be bringing annually to Kaiti about 50 million Kenya shillings, and that's a lot of money if you compare with what we are getting from the national government, which is about 10 billion. We are way, way far ahead with our wealth in Kaiti. It's only that it has not been unlocked. O na wĩ o vo, aĩmi nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya Kaumoni meweta kana mathĩna ma maembe no maendee, vala mavikĩa kũkũlya silikalĩ wa kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi, ũvikĩo mamanthĩa masoko ma matunda moo mbee wa kwĩvũĩlwa nĩ mathĩna ta ala mavikĩe kwĩsĩla kwĩ mwakanĩ mũvĩtu na kũtuma maembe moo mavikĩa kwanangĩka. Njia ya kwanza ni kutafuta, serikali itafute cold rooms mingi. Juu maembe ikikuwa wanunuzi wakikosa ama hizo brokers wakikosa, kuna mahali tunaweza zihifadhi, ikuwe tunaweza ziuza baadaye. Na zile zingine ni hizo mashine za kudry. Ziwekwe karibu kila ward, ikuwe tuna mashine na cold rooms. Kwĩ mwakanĩ mũvĩtu aĩmi ma maembe, na mũno vaa kauntinĩ ya Makueni, makwatie ngalama nene na kũtuma aĩmi aingĩ mavikĩa kũtilanga mĩtĩ yoo ya maembe na kwambĩĩa ũĩmi ũngĩ wa matunda, na mũno ala matonya kũmaetee vaita. Mambo ya dawa ni expensive kuliko venye twapika dawa yetu kwa maembe. Tukikuja kuuza maembe ni kama tunaenda nil. Hakuna faida kwa maana dawa iko juu, fertilizer iko juu, kila kitu iko juu. Hii ndio ofisi yetu ya matunda. Pesa yetu tunaweza pata hapo, lakini sasa kama hamtujalii kama serikali, Sasa tutakuwa na shida nyingi. Yu makundi me kĩvathũkany'o menda aĩmi, na mũno mũno ama maembe kũka vamwe na kũseũvya ikundi sya kũmatetheesya ũĩminĩ woo, o ũndũ ũmwe na kũmamanthĩa masoko kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmaunĩka na ngetha yoo. We cannot do it alone. We have to partner with the county government as well as the national government so that we can together work as a team to realize the wealth in Makueni, because I think Makueni is one of the richest county. It's only that the wealth has not been unlocked. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Livoti yake Jacob nĩyo kũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kĩlungu kya Amũka nĩkĩendee, nũndũ ĩtina wa ndatĩka nini ngwĩtha ndĩsyokethya nake Sasha Betty nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ. Kwa oyu, tũkathi vaasa twĩthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ.